okay waraje numva abantu bavuga ko waje sinigeze ndavyemera cha usirihuse kuza maze amezi abiri ucuza none jewe miki nta nari bwaje ngo mari indwi zibiri tutari kumwe na mama naragiye i Bujumbura sha nkubita amezi 3 hewe numva ndakumbuye mama emeje natenduka sha gusa mu gisagara ni heza kandi ukuntu uje watagase Erega i Bujumbura ni heza none womanuka i Bujumbura ukaza udafise amafreshe aya nuku naho wowe usa gute ntiwomanuka i Bujumbura ngo uze udatagase mbwira hameze gute basi je nzokwigireyo ushaka kumanuka i Bujumbura ego sha mbiza rero ndakubwira werindira nzokurondera ahantu ushikira ugira ushikire ku kazi ntiwoje i Bujumbura atahanu ufise ushikira yo mana ndaryohewe tushe Listen. Mama haje. Mama namusize muhira nazingira n'ubundi hakiri. Kiza mushikawe ni hari. Naho nyine igena namusika mama muhira na yarari. Nyine I think so ko yoba gihari. Maze igihe kingana kimushite ngaho gatumba. I think ni hindwi. Biraheze. Listen. So. Ubu rero muramaze indwi yose muri ako gatumba. No gutuma umwana kigenda utubwirire senge ko twaje. Canke mwiyumviriye ko noca nza kubasaba kubyo mwakwiye Bujumbura. Senge. Tubabarire kubera ko igihe twaza tuvuye Bujumbura asinze tumukaze afite akazi kenshi cyangwa ngo tumanze kukita kugira ngo tubitumwe tubishire ku murongo impamvu dusabye imbabazi kugira ngo twihanganire mvaye niyo ka twasanze mira ari munsi ko agamusase wenyine n'umushikanje ariko mbisaho ni bo okay reka ndakure ko bandanye ndaza kuza ku mugoroba tuyagena mama wawe. Okay, no problem. Oui, allô? Bitinitse. Jesa bitinitse. Manje nakumbuye cyane. Yeah. Tuzomusitangije. Oh. Karibu cyane ndagutegereje. Marungu. Kumbesha nawe. Sagize gutegura no musuze kundara. Nanajya basona telefone mbwira kuzoza. Haiga vrema nainzi kari brag utoza. Batsina wakumbesha utoza. Ndabirazi ko ndagukunda kandi cyane. So ujya kugira ngo mfate umwanya nzi ngaha nishabyishe. Ukumvuza akazi wasanga bigenda biragorana. Kandi nawe urabizi rero ubu naje kabona aho mba naje nyine byinshi biba byapfuye ariko ko buhari ni bo bashaka kumva iruhande yawe banagukumbuye aho kumbuza akazi nyine bikangora mbwa bose amutame nzohora mfata umwana kugira ngo nzidaza rero ngaho wenyine abandi bari ndamakaje yagiye ku kazi arakaza nawe ku ishuri
ndi ngaje nyine nshimye kama masinda gasanze ngaha none ababanyi niba tubona ari turi twenyine ntabwo ubona ukundi ko bene nakiye kari bumva amahoro ya byabaye none nturi umushitsi hamwe yamushitsi none nakiye ngira nayo tuza tumanye bon waje unajyo ingachokazi sabgeranja so nabona yuko fatumanya nkazanda n'agaciye kwese yatunezereza urengeye gupanga plani umuzo banza ni bon akiyo kandi nishimye kubana nawe umunsi ndibaza n'ikindi gihe bizokunda nzi nakiwe cyane kandi hari n'undi munsi Kiza. Kiza. Umubwiza uko. Ugomba gukora iki? Listen. Jange sinaringiwe. No? Warengewe mubi. Sinavuga ko izo nshingano intezwa kuzikora. Bindekire. It's me. Reka ndabizi twavugana. Ariko nanje banje bikabirananira kwikontrol. Yagufata igihe wenyine. Zishingana izindeke nizo wanje. Ibi. Ibi ndio ashaka ukore.